kõigepealt ma üldse küsis teie käest, ma enne ei hakka üldse seda lugu vaatama, et kas te ikka teade puha, mis asisi, kes või mis on tibi, kelle või mille kohta üteldi tibi? See on see blondiin, kelle laivusid. See on täveste tänapäevane lähenemine ja ma seda ma pellassegi. Kuigi mul on tunne, et nüüd latse, kui see latse loeva, siis iga latse vist enam ei täägi, et seda tibi, et ma ei täägi, kuidas tüdrukut, aga noh, kui ütlesin, aga meie noore oli veel paarkümmend aastat tagasi, et võibolla siis noh, kõneldi tibidest ja meie kõneleme inertsist siia maale, aga mis tibi nagu ikki algselt on, mis ei tähendab siis? See on tibupoeg siis vaan. Kana. Kana. Et meil absoluutselt kutsuti tibi, kutsuti kanu ju. Tibi. Et tibi on absoluutselt ongi nagu kana. Ma ei tea, kuidas tänapäeval siis kutsutes. Tibu või? Tibu. Kuigi ma ei tea, mis pärast peast täis, kas sulu kana tibu, mea ei tules, kui mea kana oles. Ole sul! Vanna vastu!